Oh my gosh, I will be disgusted as well. This is not it. Umamncane last born. Hayibo kunje la angazi ngifikelwa ukudinwa ngafikelwa ukuhleka ngafikelwa konke nje. Niyamazi indlela mbingelela ngayo ukhombisa ukuthi hayi uyamazi emsana. We're friends. Oh my, I'm looking kind la. Because what are you doing here with my father when you are my friend? What do you mean? You're trying to tell me that we have been friends for however long. And Hayi ke sana utata umsile kunye wanqatyelwa zintloni kule itrip. Into yobana ayothatha umntana omncinci, let alone ba emncinci nge-age angangumntana. Le yoba abe sisikim sabantwana bakhe boyi-2, it's disgusting. Shame. Wow. Abantwana bothukile abantwana, like seriously tata. And when a friend ude atsho umpilo basana wenza ntoni notatam, funa ntoni tatam. Hayi sana yishok yomhlaba. Yazi ishok yomhlaba, and ngoku I'm looking forward to see what's going to transpire from this, because sana aba bantwana kokuqala baqhela ugrova nayo and bayazazi into zakhe azenzayo sana, besides le yoba izotshata apha notata wabo. Abantwana abaphethwe ngamahloni and naye ke ngoku umacele udisappointed ke sana, uyayiva?